Umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi Gervase Ndirakobuca yakiriye mu biro iwe kwa Ntare kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 2 Myandagaro Claude Beshi yaserukira ubumwe bwa Buraya hi Burundi, akaba yaraje kumusezera no kumushikiriza bimwe mu byo baranguye ahi Burundi, kuko ikiringo ciwe cyo guserukira ubumwe bwa Buraya ahi Burundi caheze. Kurikira Moise Nkuru Nziza, umuvugizi w'umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi. Nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi ahejeje kwakira uhagarariye ubumwe bwa Burayi Claude Boshu, aho ahanini yarazanywe no kumusezera mu gihe amabanga yiwe asigaje iminsi mikeya kugira ngo arangire hano mu Burundi. Akaba nyakubahwa umushikiranganji wa mbere yashimye cyane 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 uruhara yagize mu migenderanire no gufashanya hagati y'u Burundi n'ubumwe bwa Burayi, kuko muri iyo myaka 4 amaze hano mu Burundi uko yaje ibintu biri siko abisize. Akaba rero yamukengurukiye cyane, anamwipfuriza kuranirwa mu yandi mabanga bazomushinga, eka mbere anamusaba kuzomusubirira kumuha icegeranyo ciza kugira ngo nawe azobandanirize aho ubundi yaragejeje. Hambavuri y'ivyo rero, yahagarariye ubumwe bwa Burayi hano mu Burundi yagarutse ku migambi mikuru mikuru yaranguwe hano mu gihugu cacu Burundi ifashwe mu mugongo n'ubwo bumwe bwa Burayi. Yagiriyeho kandi aranamumenyesha ko hariho imigambi igiye kubandanya, hariho iyaheze, hari igiye kubandanya, hari n'igiye gutangura. Aha twogaruka nko ku migambi yavuze igiye kubandanya. Yamenyeshe ko mu gisata cyo gufasha no guhunguka kw'abarundi bari mu mahanga canke abanyamahanga bari mu Burundi, ko baronse uburyo bwiyongera kubwo bari bafise kugira ngo babandanye bafasha muri ico gisata. Yanavuze kubandanya kubaka ikivuko ca Bujumbura hamwe no kuzana umuyaga nkuba, gushinga ibiti n'insinga bizozana umuyaga nkuba uva kuri Jiji Murembwe, hamwe no gushira mu buryo bwa none ibisata bimwe bimwe vy'ubutungane. Mu migambi yavuze ko asize igomba gutangura, yavuze umugambi wo gukingira ibidukikije n'ibinyabuzima mu ntara ya Cibitoke na Bubanza. Yanavuze kandi n'umugambi wo gufasha mu gisata c'umuyaga nkuba umushwarara w'izuba, bagiye gufasha Uburundi ku buryo bungana n'umuriyoni w'amafaranga y'amanyaburayi. Basoze rero umubonano wabo bakenguruka uruhare umwe wese yagize mu iterambere ry'igihugu cacu Burundi, mbere banipfuriza ko umwe wese aho azoba ari yobandanya aroranirwa. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi bwiza.